lai thamani ke bakhani muitu buskang lohormani ke khani khatungmung muitu umale sakno bel uimano phia khatungmale sakno phanman uimano maising thakeno saslang phayo saslang paikeno maisingbo phayo hakino bisile khoni tongo phia bororokni jorale abo haike phaiya waisano jora buskango phayo pesi abo kifili phaipiya phaina kalai bo bukha bisingo simi phayo tei bukhao simi muituo tongrugo haikino sakbeli mano phia khatungmung tongke khatorma phayo khalongma phayo khasrangma phayo hakino khao phanmani tongo aboni bagino room 12 ni 12 o sabo khatungma bai tongthogwi tongdi tekto na phuru khalogwi tongdi suri sanmang tongdi